It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. May coastal cleanup palan Kuya Nem sa maabot na Setyembre 20, aldaw po iyan ni Sabado sa iba-ibang parte di kan syudad kan Legazpi. Siyempre, nagigibo ng coastal cleanup sa mga lugar na hararani po sa kadagatan digdi sa tuyang palibot. Sabi kan sa kuyang amiga palan, hali sa Department of Environment and Natural Resources, BICO. Posibleng amiga nagibuhon ngayon dyan sa may parte kan Lamba, Puro, Dapdap, asin sa Macabalo River, dyan po sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Iyan na activity na iyan, ansaro po sa mga ipig bubusol kan DNR, katuwang po kan iba-ibang mga ahensya kan gobyerno digdi sa Bicol Region na mapangatamanan ang satuyang kapalibutan, magkaharali itong sa mga basura. Actually, Kuya Nems, last time may pahayag kaan si Mayor Hisham Ismail na ang mga basura ngayon, pag nagtatao baga Kuya Nems po, at the same time makusugan na paros, at the same time may maraot na panahon, dakol ngaya ang pagkakataon na may mga basurang harali ngaya, bako man nga digdi sa syudad ng Legazpi, kundi ngaya sa mga pagtaraning ngayang mga lugar. Pero nevertheless, igwan na siya nin orden digdi sa tuyang mga barangay. Nakalis nga ni Aldaw, nagtaon na po nin budget para duman sa mga kapitan at the same time sa mga barangay officials tanganing magkondukta po nin clean up drive, partikular na andiklag pagharali ketong sa mga nakakaulang sa pigbubulusan po nin tubig, lalo na ngunyan na marangan ikuya nemsta bako man sigido pa ang pag-uuran na namamatian ta po digdi sa tuyang palibot. Ako mga nagkahiriling ng mga punong barangay na nagpost na kan sa indang mga pigigibong esfersos man. Kasabi kaso last time kang Monday ni Mayor Hisham pag-ampang duman sa mga nag-atindir sa Liga ng mga Barangay Legazpi City Chapter nin Asembleya. Iyan nga matigtaw ko ngayon sinong kantidad. Dahil ngayon hindi pagsabihon ngayon na after ngayon kaiyan, wala ngayon ako kini magiging monitoring. Kaya anhaget man na duman kan alkalde pati na ito kan mga miyembros kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi, iyo po tabian gamiton manin tama ang nasabing kantidad na pig uro-iripnuan tangani makapag-assist tabako nga gabus na barangay darakula ngay ang mga fundo kayan at man naka-allocate po talaga sa pag-dideklag kan mga kanal sa tuyang palibot. Tapos nakadepende ito sa size kan sa indong barangay. Itong sa mga saradit na barangay nakaresibinin 8,000 pesos. 10,000 pesos naman para sa medium na barangay. As in, sa mga nasa large category, nasa 12,000 pesos po tabi ang sa indang naresibin. And di ko lang sure, pampanig di mo po Kuya Nes, may nakasarabay ka pang mga jeepney. Saka sa bagong aga, may nagbabiyahe siya Kuya Nems. Pero diit. Saka suhapon pa, may mga halika kami digdi ni Amara Luis Station.
may mga huron-huron na sa mga jeepney driver. Nag-aaraputan na Kuya Nems kung pwede ngayon mawalog ka ngayon sa aga, mabiyahe ka ngayon. Sabi ninda, although baga ngaya may pigpaluwas ngayang abiso ang Condor Pistol hindi po sa tuyang lugar. Na daiman ngaya kami daiman ngaya masabay ang piston digdi sa Bicol Region. Pero kaya may mga huron-huron Kuya Nems kasuhapon nagkadarangog ko sa mga driver. Tiba ada kaya panagluwasin da Kuya Nems. Kan mga nakalis kayang taon. Aki pa ako. May mga nag-aarabang kaya kaan Kuya Nems. Kung saan po baga dyan ng mga area, tapos pag tinaraman ki, iatod mo sa nangaya iyan, day ka na ngaya graray magluwas. Kung day ngayon, ay mo ngayon pako ngayon di 3, di 4. Malubong ngayon ini dyan sa imo ngayang gulo. Ito man so tigaha dita kan mga driver. Magkano nangunyan po Kuya Nems an sarong ruweda. And kasubago hali ako dyan sa Legazpi City Grand Terminal. Iba na ko si Jasmine kasubago naglibot-libot. May iba man da siya maglibot-libot. Niyuman ko graray Kuya Nems po so biyahing, may biyahing pa Bakakay, may patiwi, may pa Tabaco, may pa Santo Domingo, may pa siring sama nito. Yun nga lang, pati susarungan ni Duman na so, nagpapataya baga Kuya Nems. Bako so weteng, bako so STS. So basta so nagtataya po baga sa mga driver. Kasi ngay ang masunod arog ka iya. Ang term kayo na nadangog ko duman, nag-commute ako everyday. Nagpapataya kung sisi ngay ang masunod. Problemado ngaya kami ma'am kasi actually ngay talaga wala ki information na nakaabot sa inda na may siring ka itong pasistema. Kung kaya ngaya lugi ngaya kami ngunan ngayang marhal. Mga nagkataon pa Kuya Nems na ang mga nakaruron ko kasubago mga paradangog kandi sa GV. Pigaanap nga ni si Ma'am Sophie. Kaywanan mo nga dyan ngaya sa kaywanan mo nga dyan nasa loob ngaya kan out. Ang kaywanan ko niya ko dyan si Jasmine. Ay taga ngaya yan, taga Santo Domingo ngaya yan. And ang promisa man duman kan mga driver na nakahuron ko kasubago. Despite ngaya ka itong talagang matumal. Dati-dati baga Kuya Nems and pasiriring dyan sa may first district. Dengan itigaabot ki 30 minutos. Napapano na iyan. Lalo na paghapon, alawikon po saan pila. Mauruli sa may parteng Bakakay, Tabaco. Kasubago talaga Kuya Nems. Nakaloy-haloy ako duman sa terminal. Natigmamasdan ko nga ni hiro-hiro ka na mga pasahero. Nagaharali na lamang po Kuya Nems mga jeep. Ang laog pang 5 so driver na dati-dati maski weekdays po baga lalo pag may laog. Dakol man so nagharalian dyan mga nasa sobra 10 na pasahero. Pero kasubago namamatian po talaga itong dipisil makakuanin pasahero dahil nga ni po nagkaigwanin suspension sa face-to-face classes. Itong mga eskwelahan digdi sa tuyang palibot, basado naman po iyan sa orden na ipigpaluwas po ni Governor Noel Rosal kasuhapon po na hapon. Di ko lang sure kung sa aga balik normal na baga o balik normal na sitwasyon kan bulos kan trapiko digdi sa tuyang palibot. And antabayan taman itong ipapaluwas manin na anunsyo dahil sa aga Friday may laog pa po ang mga klase ang mga eskwelahan digdi sa tuyang palibot. Pero ano man sana mga nasa nagtatrabaho sa mga nasa gobyerno padagos man po graray itong susaindang trabaho at the same time itong mga nasa pribado. Pero nangalat-kalat ka bago Kuya Nems mga vehicle, service vehicle kan man iba-iba mga government agencies na nagtatangro po ni libreng sakay pati nga ni mobile kan public safety office na hiling ko si Sir Octavio Rivera duman sa indang pig post sa indang official Facebook page. Nag-offer naman ka ito pong libreng sakay. Nagpo-programa lamang ako yan. Nagkuti-kuti ako sa kuyang cellphone. Nagme-message ako sa Regional Director kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Dahil pwede na palanda ako yan, Nems, na minahiling akong bareta.
na makabakal itong mga nasa transport sector kang 20 pesos na ang kada kilo nin bagas. Last time na nakauron ko si Ma'am Lovella Guari, tagapagtarampo kan Department of Agriculture Bicol, kan last time na nagpaapod ni na press conference Philippine Statistics Authority. Pinunan bagay inindigdi sa syudad kan Legazpi, partikular na kan LCC, itong sa mga minimum wage earners, mga empleyado. Tapos last time, sabi ni Ma'am Lovella, nagpao naman ngaya mga nasa agriculture, itong mga paraoma na rehistrado sa registry system. And may mga, sabi ko kayo, sa may naghapot duman ko yan sa ngayata, papabakalan pa ngayon doon mga farmers na iyan baga ngaya. May mga tanong ngaya iyan ki mga paroy. Ang simbag ko yan, Nems, na ang mga farmers tapo baga digdi, bihira ka man pati Kuya Nems kung naligid sa Pilipinas makailing na farmers na may kaya. May mga pagkakataon ngaya kaan ngaya Angel na ang mga farmers sa sobrang ngayang so tika po ka na talagang marhay. Ang intensyon mo na kan, maski kung may nakasaray ka pa dyan, Kuya Nems, na sarong sako ngayang paro, pag wala ka nang nahiling na pangbalon kan sa imong aki, pang-alawa, babala doon, ipapamulino, tapos ipapabakal. Ang tendency, Kuya Nems, pag makonsumo ki bagas, mabakal na po sinaki bagas. Kaya ito man paagi tanganing oportunidad, tigmi-make sure dyan kan Department of Agriculture and National Food Authority. Iyo po tabi ang ipigpapabakal dyan, tumunong ka dyan Jasmine Baloloy. Kapag ako din puminos nga Jasmine Baloloy, ipigsusiguro man po ninda na ang nababakal po maski sa kantidad na 20 pesos, an marhay man an kalidad. So, day man pwedeng, pag day man na masasabi ta na, porket ngayon barato, ang kalidad ngayon kaiyan. So, sumaangol, kulay yellow ngayon ang bagas, so basta sana ngayang masawo. Pero nahiling ko po ang sitwasyon kayan ko yan. Personal kong nahiling an estado ang kalidad kan paro akan bagas na iyan. Dahil lang ta ka nag-launching dyan sa LCC, tigpailing sa muya kan. Niyaw nga ni dyan si Director Tornil kan DA, si RD Deding Gatina. Tig-check iyan kan dole ta ang primerong beneficiary po kayan sa minimum wage earners. Sabi ni RD Deding kayan, maski ngaya matanga dyan, kasama ngaya ang dole ngayon yan ng mga personnel from NFA at the same time nga ng LCC sa pag-repack kayan. Mag-iunan ko yan, Nemsta, dyan sa LCC, kang tig-lunch po ito. Aram so talagang maray ang, so talagang welfare kan mga empleyado an pig-iisip. Kaya ta, pero duman ko yan sa pigbayadan kang kada empleyado. Halimbawa ako, babatatang kasan ako ki 200 pesos. Tapos ibabakal na siya ki 10 kilong bagas. Tapos, aram so counterpart na ginibo kang LCC ito. May nakapakman ko yan na mga dilata na pang-ulam. It's either pwede mo na siyang gamitin na pang-balon, pamahawan, and ito man so ginibong counterpart niya. And then sa message nga iduman ni Sir Romitan, as long as ngayon na may gusto ngayon na empleyado na makabakal kisiring nga kaya na kantidad nin bagas, padagos bingi na susuportaran. Kasi ang pinaka-primero ding establishmento sa Bicol Region na nakapag-secure po ni Memorandum of Agreement sa Food Terminal Incorporated kung saan after kay itong MOA na ito, copy-furnish na po so DA ka ito, so DOLE, at the same time so NFA, tanganing maliterminaran kung perang sako po inin bagasan hahuguto duman sa warehouse kang NFA, tanganing maito po duman sa mga beneficiary. May nahiling na ako sa lado nasyonal na sa mga nasa transport sector, kaso ang problema gari na sa outside the region pa po si RD De Feo kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Edan kasubago so barata ko man kay Sir Mark na naghahagad nin tabang itong
City Health Office, sa mga barangay officials na barangay service po baga nindo, emergency basta tigtao po baga na service vehicle, tibaad man lamang po tabi na kung may mga badus dyan sa indong mga lugar, baka pwede man po indong maservicean pasisiring po sa mga lying-in clinics dyan sa southern part, yaon po sinda dyan sa barangay Bunker 1, and dyan sa northern part, iga po dyan lying-in sa barangay Buyuan. Tapos sabi ni Ma'am Gina, sabi na habang ngayon naghahaloy kay angaya, nagbababa ang numero ka na nag-aaki sa mga lying-in accredited ka na LGU, particular na ka na City Health. And then saro pa nga dyan na facility, ito po bagang Super Health Center dyan sa Barangay Humapo. Pigahalat pa da po kayan itong license to operate. Kailan kang blessing po yan, yaon ako dyan nag-atindir. Dakula sa espasyo and may mga surgeries, mga minor surgeries na pwedeng gibuhon. So, syempre, bilang pagsunod man po sa tamang proseso and mga dokumentos na kaipuhan pong i-secure ka na nasabing facility, di pa po sila nagpo-perform ka nasabing mga, o nag-accommodate, dahil ang tapigahalat-halat pa ninda itong license to operate ang Super Health Facility dyan po sa Barangay Humapo. May naghahapot digdi, di ba nga po ngayon ma'am, igwamanin lying-in dyan sa may parte kan Taysan. Aram po nindo, sabi ni Ma'am Gina sa kuya, yung sa Taysan po, temporarily closed as of now. May mga areas po kayo dyan sa may parte kan Taysan na pig-renovate. Di ko sure kung ining kaibahan itong building kan lying-in dyan sa Taysan, kaibahan po duman sa apektado o pig-renovate man dyan sa nasabing area. Pero market po kaya dyan sa may nasabing barangay. Temporarily itong pig sarado sa tindahan ki mga karning sira, karning urig, and such, pati ito nga sa mga gulayo. Ang init kayang pig-renovate, itong sumismong may mga pwesto ki. So, mga sari-sari stores. Pero sa Darakula, ini mga version na ini. And after katong mabuksan, sunod naman na irahay, itong mga tindahan po kan mga karne, at the same time, mga sira. Pero dyan sa Super Health Center, may doktor po dyan, Monday, Wednesday, and Friday. Sa iyan man po, ipigpromisa kan LGU. And iingwahon man daan ninda na sa mga masunod na aldaw, everyday po may naka-assign na mga doktor na nga makapag-accommodate kan mga pasyenteng na nga ipo. Dahil lang tada kulang bagay man iyan dyan sa sur na parte kan syudad, dahil lang tada ina nila kaipuhan na magluwas, magbaba digdi sa pinaka-sentro kan syudad. Tangani po na pakonsulta sa mga doktor sinsa man iba-ibang ospital. Maray na pagkauto kay kay Kuya Homer Realista Lola, and then kay Kuya Alvin Uy, nakaantabay po ngunya na pagkahapon, and kay Ma'am Tet Aldana Hakub. Ma'am Tet, maray na pagkauto po sa imo. Nag-agi kami dyan kasubago. Di ako nagbababa Kuya Nems, tapaguna ako, wala si Ma'am Tet, nasupog ako magbaba sa iyang clinic. Tapos picturean ko Kuya Nems sa luwa. Ito pa lang si Ma'am Tet. Nag-ilingan man grare kami for how many months. Last ko na bisita kay Ma'am Tet, kang nagpabakuna gid ako ki anti-flu. Di ko daw sure Kuya Nems po kung perang months po ba ang effectivity ka ito, or perang months ang hahalaton para giraray akong magpabakuna ka ito. Sorry, na-feel ko ngayon Kuya Nems, dito sa nang turutagiti, ito talaga Kuya Nems po pa nagugurang na. Dito sa nang turutagiti, yung Martes Kuya Nems, nauranan ako pa siring sa DTI, magpapaluwas ko.
Uminigda ako dyan sa quarters. Sa galing niya ako, iba na naman ang pangimat. Pag medyo matanda na talaga Kuya Nems, iba naman po ang namamatean. Maray na pag-auto kay Ma'am Nets Belmonte and then kay Kuya Louie Ariola. Nakaantabay po ngunyan na pagkahapon. Sa kuyang kapartner po sa Radyo Technical, si Kuya Nems Flora. Maray na pag-auto kay Ate B. And then kay Mama Yes kan Barangay EM's Barrio 1. Ako po ang sinong nakaibahan ngunyan na pagkahapon. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw